CS2'de 1 dolar altı en iyi Glock 18 skinleri. Hemen ilk olarak Glock 18 Ocean topuyla başlayabilirim. Bu fiyat bandında alabilecek en iyi mavi Glock 18 skin olduğunu da söylemeden geçemem. Üstündeki desenler olsun falan 10 numara, bence kaçırma. Görevde kullanılmışın yaklaşık 10 cent bir fiyatı var. Şimdi ise mercan çiçekleri skini acayip iyi bir skin. Üstündeki detaylar olsun, böyle çiçekler falan olsun, acayip iyi. Bu fiyat bandına bence inanılmaz bir skin. Bu skinin görevde kullanılmışı yaklaşık 32 cent değerinde. Bunu da kaçırmayın derim dostlar. Sıradaki skinimiz alacakaranlık tavşanı. Üstündeki desenler olsun, tavşan falan olsun 10 numara duruyor bence. Görevde kullanılmış da yaklaşık 57 cent. Sırada son skinimiz Glock 18. Gerçekten legolardan yapılmış gibi duruyor. Bu fiyat bandında inanılmaz bir skin cidden, bence bakabilirsiniz. Görevde kullanılmışı da yalnızca 63 cent değerinde. Kanalıma abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Görüşürüz.